tywys ni lawr llwybr arfordir hardd iawn, ond yn cario negesion anesmwyth, allai di tywys ni lawr yr arfordir yna, fel ys di i weld. Ie, wel, dwi'n dechrau yn Rhefor lle ges i fagu, a wedyn yn fanna dwi'n sôn am falla y dyddiau yma lle mae yna gymaint o sŵn, mae yna gymaint o ddadla, mae yna gymaint o gecri, a falla bod o'n ei lles i rywun bod ar ei ben ei hun mynd am dro a bod rhwng y mynydd a'r môr, bod ar y dibyn a trio meddwl am gwahanol lefydd mae'n basio a meddwl am i ymateb personol i llwybr yna. Ti'n flin lawr y llwybr yma? Ti'n meddwl am y byd o gwmpas ti, a ti'n gael rhywun deimlo bod yna rhyw fath o dicter yma? Swn i'n dweud bod yna ddicter o gwbl yn y cerddi. Swn i'n dweud bod nhw'n gerddi eitha direidus. Sgynna i ddim negas, sgynna i ddim cenadwri dwi isio perswadio pobl ohoni. Y gwbl dwi'n neud ydy cofio am y straeon, dwi wedi glywed am y llefydd gwahanol yma, ymateb i cymunedau, cael ambartyniad ar y ffordd, chwarae efo syniadau chwarae efo'r darllenydd, chydig bach o gellwar, ac os di bobl eisiau cymryd unrhyw bwyntiau allan o hynny, mae croeso iddyn nhw'n wneud. Wyt ti'n licio gadael i'r pobl sy'n brofi'r waith i hawlu hynny felly? Yndw. Mae fyny'r darllenydd be maen nhw'n gymryd allan o'r cerddi. Mae yna stwff yna am grefydd, am brofiadau personol, am yr iaith, am gymunedau, ac sy'n gobeithio fydd pobl yn darllen ac yn ymateb. A lle roedd y teitl Saer Neb? Mae Saer Neb yn gyfeiriad at soned gyn Arwyn Ams Parry. Mae'n sôn am dilyn y doeth a chyfodus i gair lle ceffi noddfa heb gormes gref yn arglwydd y ddidymdra neu yn saer dy neb dy hun. Wedyn mae o yn sôn am wneud dy le dy hun mewn ffordd, creu rhywbeth safadwy paradwysaidd mewn ffordd.